Þið farið ekki til neymir, ha? Hæðu, við gefurstu að ég líð ekki svona villiskapin til alveg óþólandi. Ég búin að vera henni í fjóra klukkutíma, ég búin að setja hérna. Ég skal fara yfir hérna, gatti fyrir, ég skal fara yfir þetta. Allt jöfnir þetta stingur, þetta var mitt, sagði ég hérna. Hæðu, ég lifi líka, færið ykkur. Hæðu, ég get rettaði bíómiða hérna á Just Merit. Já, ok, yfir með þið þá. Ok, takk. Og hvað er efninni? Það er bara náttatapartí, við erum næstir. Já, náttatapartí. Alema, ég var að húsi maður að gera leir og góðu guð, þakkaði kjærlega fyrir mjólkina sem við gafst mér í morgun. Hvað er ekkur? Hafið aldrei komið að þjóðpartí í þeirra? Við erum í eigum, látingum, heyriðum, hvað? Takka mynd á okkur, við erum bara velið í mennjuna, látingum svona maður. Við erum bara þjóðpartí. Það valið það, við erum búin að vera á þjóti hérna og það bara rosalega leiðilegt að sjá það að Árni Jónsson skuli ekki geta hafi komist að Kvíabryggju til að spila á gítari sinni í hérna brekkusögnum og ég kann rosalega illa meta það að stjórnvöld geti ekki leift honum að koma hérna til að taka eitt tvö lög, hann alveg lámars kurteisi sko en ég geta ekki gert að því en ég meina að svona þetta greinilega bara, það hefur greinilega ekki borið við þig, við erum önnum Ég alveg að drepast í kakinu. Nei, þú verður að veifaðu til fólksins. Ég get ekki. Veifaðu til fólksins, drengur, þau eru alltaf bíð eftir því. Ég að drepast í, hvað segir þú? Reyndu að veifa, veifaðu fólkinu, gerðu það fyrir okkur, þú verður að veifa. Já, ok, býta þessi, halla, please, hi, halla. Er þetta komið gott, hættu nú að veifa? Halla, veifa, já. Er þetta kallinn, hættu nú að veifa, þetta komið gott. Viltu hætta veifa hérna, strákur? Halla. Já, þetta nú svona skemmtur þetta. Ég komdu nú sæl og blessu, þú ert þú að vinna hér til hamingu. Hver þetta sem stendur fyrir aftan þeim? Já, þetta maðurinn, já. Já, málið með okkur hér í Kína það við elskum Michael Jackson. Við höfum ákveðið að ganga með svona klúta eins og hann gerir. Í næstu viku ætla ég að fá alla til að ganga með hatt og svona silfur litaðan og gildan hanska eins og hann ber og í þar næstu viku munum við henda börnum fram að svölum. Ja, hvað er aðeins hátu ekki sem er að taka myndir á búðinu minni? Ég get ekki það í þeirri rugglega og hvað með þig? Stjórna þú sig þetta, þið eru alveg rugglega, þetta er bara venjuleg búð.